D'Bestietnis op den éischte Bléck ass e soziaalt Experiment. Ech als Expert an unerkannte Psycholog sichen duerch wëssenschaftlech Analysen déi perfekt Partner fireneen eraus. Déi gesi sech dann déi éischt Kéier virum Altor, wou se dann entscheede kënnen, ob se sech bestuede wëllen oder eben net. Lo gi mer bei eisen éischte Kandidat, fir bei him doheem e bësse besseren Abléck a säi Charakter ze kréien. Ja, Mamm. Ah, där sidd et! Jo, moien, Här. Jemp Fürst. Moien, Här Jemp Fürst. Ech sinn den Dokter Dokter Professer Oetker an ech sinn haut hei, fir Är Kummer ze bewäerten. Kucke mir Elo eis schonn? d'Kummer eng Kéier un. Mamm, du hues meng Kummer net gebotzt! Ech invitéiere mech mol selwer eran. Also ech si lo ganz iwwerrascht, gell, well jo dat war e bëssen spontan. Jo, u sech war et jo schonn säit längerem geplangt dat Ganzt. Jo, meng Mamm déi huet mech do ageschriwwen, jo. Also ok, jo ech verstinn. Fir d'éischt wollt ech nach froe, wéi kënnt et iwwerhaapt, datt et net esou geraumt ass wéi et sollt sinn? Jo, also meng Mamm déi hätt dat sollte raumen, mee déi hëlleft mer elo grad nach bei der Schoul. Si hëlleft Iech bei der Schoul, mee Dir sidd. Si schreift eben meng Hausaufgaben. Ok, ech verstinn, ech verstinn, jo. Ma hei gesäit een jo, Dir hutt, do fält direkt op, vill Postere vu Rockgruppen, awer och vu Filmer. Et wierkt, wéi wann Der eng haart Schuel hätt, awer Wahrscheinlech och fir gutt eriwwer ze kommen bei äre Kollegen, fir. Wéi eng Kollegen? Jo, dat, ja, dat ass, jo. Ah jo, oh, ech gesinn, dat leeft op ärem Nuetsdësch. Ah, dat ass mäi beschte Kolleg, jo. Ah jo, et muss Iech vill bedeiten, dass wann en um Nuetsdësch nieft Iech direkt läit. Also, jo, normalerweis ass en net do um Nuetsdësch, mee Meng Mamm hänkt d'Bild ëmmer wou anescht hin an jo, ech kenne scho säit kleng un. Ech gesinn, Dir waart kierzlech krank. Jo, ech hat, ech war an der Lescht zimlech krank. Jo, dat gesäit een. Jo, et huet Iech bestëmmt erkaalt, vill Nueschnappecher oder sou. Jo, sou Mo-Gripp an sou an jo, ech war eng Zäit net gutt. Jo, dowéinst läit och direkt nieft dem Bett, verstinn. Jo, jo, genau, jo. An Dir këmmert Iech och vill ëm Är Haut mat der Handcreme? Jo, ech hunn zimlech Handproblemer, si sinn zimlech dréchen. Ah jo, ok, ok, ok. Ma ech kucken mol nach déi aner Säit vun der Kummer un. Och nach dohannen? Et muss grëndlech sinn, Grëndlechkeet ass ganz wichteg. Ah sou. De mexikanesche Sombrero, deen Der do hutt, deen zeugt och vun enger gewësse latäinamerikanescher Interess. Dir hutt bestëmmt och sou Fiesta gär, e bësse méi an där Art, e bësse méi déi Dänz, wahrscheinlech och exotesch Dänzerinnen och villäicht? Esou, nee, am Fong net, sou Dänzerinnen net wierklech. Dat war am Fong fir Karneval lescht Joers. Ah sou, hm, jo, mol kucken. Ah jo, hei gesäit een och rëm e Bild vun Afrika, dat ass och natierlech rëm en Zeechen dovun, op déi méi exotesch Oder? Ah sou, Dat ass genau dat selwecht wéi mam Sombrero-Hutt, deen definitiv op Reesen hiweist, wollt ech mat soen. Also am Fong hunn ech dat am sechste Schouljoer gemoolt, gell, also. Egal. Jo. Ech gesinn, Der kuckt Iech gäre selwer am Spigel. Dat, ech wëll net soen, dass dat egozentresch ass, awer et zeugt vun enger gewësse Selbstverléiftheet. Ech géif soen, mer sëtzen eis eng Kéier a schwätzen iwwer déi prekär Situatioun. Elo ënnert eis, Wisou méchs du gär hei mat? Also am Fong wollt ech hei guer net matmaachen, mee meng Mamm déi huet mech do ugemellt. Wier Dir dann och prett, Är Dramfra ze bestuede virum Altor? Jo, prett op jiddefalls. An zumools well et lo an der leschter Zäit lo och legal ginn ass. Ech hu mer geduet, jo komm, ech si prett dofir. Ah jo, wéi stellt Dir Iech dann Är Dramfra vir? Mäi Partner, dee soll am beschte grouss sinn, schwaarz Hoer hunn an wierklech eng gutt Schëller hunn, wou ech mech kann drop leenen. An e soll och esou eppes wéi e gudde Kolleeg fir mech sinn, deen mer nolauschtert, wann et mer net gutt geet. An deene Momenter, wou ech ufänke mat kräischen an esou, wësst Der, awer an deene Momenter, wou et mer guer net gutt geet. Ech mengen, ech hu schonn Eng Idee vun der Persoun, déi géif zu Iech passen. Wierklech? Jo, Här Horst. Fürst, net Horst. Wat och ëmmer. Ech sinn zimlech iwwerzeegt vu mir. Mir kënnen da. Mir gesinn eis nächst Kéier. Lassloossen, et gëtt zimlech onagreabel. Äddi. Dat geet schonn. Lo maache ech mech op de Wee bei ee vun eise weibleche Kandidatinnen, d'Lotty Katzenberg. Ech si gespaant, wat mech do erwaart. Hallo. Ah, moien. Ech hunn erwaart, dass Candy. Alles gutt. Dat ass e bëssen opgereegt. Hallo. Ech mierken. Ja, okay. Okay. Hätt der gär en Donut? Oh nee, merci, dat ass ganz fein. Oh, dann ësst Candy se. Ech gesinn, der hutt Kaze gären. Jo, zimlech. An dir hutt der och e puer? Jo, zwou Stéck elo am Moment. Ah ja, okay. Déi aner 5 si fortgelaf. Ah, jo. Do gesitt der se awer op de Fotoen. Jo, et ass ebe méi schéin d'Gesitter vun de Kazen ze gesi wéi déi vun der Famill. Awer dir hutt och Biller, déi hutt der selwer gemoolt? Jo, meng Bicher, meng Kazen, meng Zeechnungen, dat ass ebe meng. Dat heescht, der sidd Autist? Oder nee, Artist Ja, sidd Dir. genau. Dir sidd Ja. e ganz calmt Wiese, gesinn ech direkt. Dir sidd extrem virsuerglech och fir se och. Ech gesinn, se hunn iwwerall wierklech genuch z'iessen hei. Se Ja. hunn. Mä eigentlech ass déi eng méi dënn, déi do net. Ja, da kucke wat nach do ass. Ja, dat ass och alles, fält direkt op, extrem rosa dat Ja. Ganzt. Dat ass e bësse sou, kann ee scho soen, Meedechershaft, ech mengen dat zeugt och e bësse vun enger gewëssen Naivitéit. An net ze vergiessen och, Dir hutt immens vill Artikele fir ze schminken, dat heescht der wëllt gären Är schéi presentéieren, Der wëllt gutt eriwwerkomme bei Leit. A wat mer och opgefall ass, schonn direkt am Ufank, Der hat mech schonn erwaart, dat heescht dat ass en Zeeche vu organiséiert sinn, dat heescht Dir sidd relativ organiséiert an och méi oder wéineger sidd Der och geräumeg, och wann e puer vereenzelt Saachen, dat ass u sech net schlëmm. Dat ass och en Zeechen, dass Der awer wierklech selbstständeg sidd, Dir wësst genau wat Der wëllt a wëllt maachen. Ech ginn eleng gutt eens. Fannen, ech misst Iech nach e bësse besser kenneléieren, och wéi Der méi a méi perséinlech esou sidd u sech och. Ech muss eppes fir dech kucken par rapport zu ärem villäicht zukünftege Partner. Ech muss kuerz är Schëller kucken, déi schéngt, jo, dat misst déi richteg Gréisst si fir eng gutt Schëller, wou ee sech kann ustäipen. Ech misst iech nach méi esou formell Froe stellen. Firwat maacht der hei eigentlech mat? Ma ech wollt ëmmer schonn an de Fernseh. An jo, ech wëll och eppes dobäi verdinge fir mengen Kazen nei Krazform ze kafen aus Gold. Kéint Dir Iech virstellen Ären Drammann och ze bestueden? Jo, also jo, ech wollt schonn ëmmer esou e schéint Hochzäitskleed mat ville Kazen a Glitzer, esou eng wonnerschéin Hochzäit einfach. Wéi muss Ären Drammann da sinn? Also et ass eigentlech egal wéi en ausgesäit oder soss eppes, e muss einfach roueg sinn, gutt mat Kazen an Jo, eben Liit am Ëmgang. Maja, dann giff ech soen, wier dat Ganzt hei fäerdeg. Dann hu mer et gepackt. Jo, ech begleeden iech awer nach eraus. Ok, ok. Ok, villmools Merci. Merci, dann nach e schéinen Dag wënschen ech iech. Äddi. Äddi. Nodeem ech méi iwwer d'Charaktereegenschafte vun eise ville Kandidate erausfonnt hunn, hunn ech meng ech schonn eng potenziell Koppel fonnt. Lo muss ech nëmmen nach anhand vun enger Computersimulatioun feststellen, ob se och genetesch beienee passen. Jo, dofir schéi Kanner. Perfekt! Lo gëtt sech bestuet. Wéi laang maacht der schonn dee Beruff? Ech hu mech nach ni bestuet. Ass hien et? Moment, do ass iergendeppes falsch. Moien, ech sinn d'Lottie. Léif Leit, mir sinn haut hei zesumme komm fir déi zwee Leit, déi sech nach onbekannt sinn, haut mateneen ze bestueden. Huet bis lo iergend ee vun iech en Awand dozou? Da fueren ech fort an ech froen iech. Wëlls du, Jemp Fürst, dat hei uwiesend Lotty Katzenberg zu denger Fra huelen? zu denger Fra huelen? Nee, et deet mer leed, ech kann dat einfach net. Dat passt perfekt beieneen, ech hunn Iech erausgesicht! An elo? Oh, da bestuet ech en aneren. Kréien ech awer nach meng Suen? Oh. Merci.